Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Viera tu nei tu la le fiafi. Loa sunima minute te aere tu lai wha, ia e tau whalofa whatala whatu tātou ainga. Ia nei whai vaenga le fiafi, ia leo tātou iai le unanga whaawau. Ia o tātou po kalame, manai o manava o ngā ruenga. Ia ua fwoi se wha malo si au mo oe, ia te fwoi leo e anga ia tulo mota mo lawa. Ia whai le ulo sa I lungo le ala. Hallelujah. Eva pia le ala, watu lea ile manuia. Atalo fatu le sunga le ataua Lorisio malo faftai mafutamai. Viera tua. So vita mania faftai. Lue fo ne yaso fa mamia le tua Lolina tui mavawe faftai mafutamai. Hallelujah. Ole Uso me tu va fini ai fai ata ile mau ole ole fa Aí faz nome aí ó. ele sauma ile nani moina to e fai mai le ali ai fai e tele salamo uso ele fai mo vie ele ona luenga ina ne Amen. Olima whamaoni whatalo whatiko I leo so ia Kate Brown, Marole, au na fo I nei aso. Ia viele tua. Whatalo whatiko ia Oli, whalole na mawhau, Marole rue, iele tua. Whatalo whatiko ia Bob Ngasio, whaftai na futamai, iele li. Whatalo whatiko a ele, ia le. Ia viele tua. Tina ia ana ia kopo, iele tua. Patala fatu ko le sunga fa fengainga ia tabita mnu. Ia viele tua. Ia mai le malo tele o Amerika I Seattle. Viele tua pasta. Aroso ko mea. El maratu male te ia ia sama lo na le tua tua tua. E fa pel pa ia ka sia. Talo mai. Viele tua ni tu la chef. Mole ma fa no lo pa. Viele ele sauma ile nagi oinato e fai mai le ali ai fai e tele salamo uso ele fai mo fie Atala fatu ko I le sunga ia Tony Toala, amanuia le tua. Viele Ia tua. se foi le tua fine ia onge simi ngā lam, whaftai na futamai. Iele tua. Ngā lue fina ngalo le ni. Ia patala fatu ko I papura, sunga whengainga ia fatu. Tai ni Aso ia pasta. Vai moli. Vai coçar o pé na te patai malo vai. O te vai ver perfeccionadora. fa alomo ma fai e fa aula ina ona tua fa avai no na fale ilunga ole papa Atala fatu foi fatua, sunga whai ia Johnson, fatua ia Maria Robati, whaftai na Viele futamai. tua fatua. Hallelujah. Glory, hallelujah. ai tu fa le fale ile fa ola tama ele sauma ile nagi onato e fai mai le ali ai fai e tele salamo uso ele fai mo vie ele o maluenga ina ne imita mita setangata ai au ina toe pana o taula Alava, Glory, tupeni. hallelujah. Praise the Talama Lord. tpo ia mafa ainga. Ia, Iele leuso tua. ia tipeni nei vaenga le uli. Ia viele tua tiro Cristo. Aloso hallelujah. Hallelujah. Ia, e moni ma wha maoni sa noanga I lau sunga wha whengainga ia.
ese le oli le o ia to ina malo fa tai malo fun nga lue ni wa la ele tua talo fa sulu tafa Praise the Lord, ele tua. Glory, hallelujah. Awal fawo sa kanino kiti. Awal fawo sa tani. Lo fia ileni. Poko ke sa kai. Vai mai lo sa tani wa fia ileni. Temi lo soifua fo ia. Maleolo. Vai mai o mo e komita ia lo loto malo mafau ile ni oso malo masaka ni fasala oso malo e fao fia no era fia pa ia le tua família e fia wa solo pei ole le ona tangi ole ala me le fai le sa ili ni ngaka sa ei mafau matia pau ale me le afta isakan sawe mga o ngoi fasi mafao matio awala ke ala winga sakan e sawe faulo fia nela poko sakan si kama mela kiki eu sakan osso lo malobika ngalo ato ale ko le sa fia ngias male nganga pa ia le ka inga o yeso ole nganga pa ia ole tatou fesoa so anisili. Amen. O ia ole tatou comforter. Amen. He is our helper. O ia ole tatou fesoa so ani. Fa mangaku mai no. This way. Walk straight. Amen. Au ke kilo fuole me ngai sa kan ni ko mi milo tu e oi malo loko malo mafafao au ke o ki ngai fuolo loko ke au rita fuolo loko isi o sota Hallelujah. vi ele tu ani tu la nes praise the Lord amen fatalo fatu ya Cecilia te vanga ta vi ele tu ya malo fa tai ma futa mai sa ko tunia fa ngai fa tai ma futa mai praise the Lord ya morning fa maoni o mau nei le veletai ale toina fa por sa on make ga ta ya Shirley Leipen talo fa lava Pito au le mau ale ana fa tai ma futa mai ele tu tino ke so me tu ha fine le vi ele tu ni tu la ya tato wo tala ke riso ya Aloha, Terina. Oi, salô. E ele é tua.
wa ila ia. Salawa moi malo. Ya, ele tu praise the Lord. Seo ka ko mafaika ka ko Bawa desi ole poko Atalawa tu lilo mayama moi mama yele li yele tu si van nie fia fele fia se kuka mul Valentine. Fai ma vai le kuka Valentine ke mo. Va ve aí mo ke ngio Valentine be asa Valentine. Ia ele ia ngalo masima ngalo ona tipi ese hangi fa ma hongi. Atalo fa tu ne fiafi ia akulu kainiu senifili. Wow. Talo fa tu suma la fena ia selota. Ele tu. Malo le se fumu ia. Ele tu. Ia ni foi vai ngole uli ia tatu fa malo tatu yai ia ele foi mama wenga. Ia ma tu te foi ia so vi ia le tua ma wenga luwe. Ia foi tatu ia sa spin le ia so Valentine moto malawa. Ia ko se tafanga ia ko se Fea lava sa lua e vai malo Valentine Day. Oh, haiki, o ale ke. Mama. Ia. Tolo li malo. Ia, ai. Porque lua fo ie fanota. E vai makasinga me mai Ele kaka ofe malo mo kai Kaka ofe. Wale fa pe kasi se me vole le avia le tina no ma fo si le fia le tina moni lo ia mala wale ia ave mala sa faia me le wale ta Malo matato fatunga mai le liki ia Oscar Mose te mafaya me uma ya Yesu wa male upu le Valentine so se me e mafai so se me e so se me e mafai ka kuanga ani mam kasi kupe sa mo na yung atu ente mafai lo kaya Kau e mangu mela au katsuga mea uma. Hallelujah. E muni e koe lo. Ma, awangi ngalo ya kasi. Kere koe kasi kupo. Koe ai koe le fatatia tu tata. E loa e lau Valentine. E ko ai ngā loko rei.
Hei loe lau wale Fatalo fatu le sunga au ya peo aftai mafuta mai rosa pasta ia ngalavea aftai mafuta mai haleluya ai vise fatalo fatu Brisbane le vai ngole uli viele tua ia vai tuolo mikayo oi aftai mafuta mai na fua le ala ya loto atinga reti tuala viele tua fai baka mai mea wa watu e tamaya so waku se gope po lea po fatau se la so tu go so se vai iele le tua lefe ai maka uma ia fa pega vo e te male ke komeni mai ia lo fai ne te ko fautua mai ave kate a koe Mana ia foi a façon o cuca na fai nefia. Ia o na una ia tutato MANAI nei oli. Ia vai fale Valentine e palhaço. Please, essa Eperu. Tá no Eperu mau. O melo cuca no café na hora. Ia la Valentine nei. E pousa o ave me sono whatever. Ya kalau kau nak makan siapa tu? Tano fatu le sunga ya fa vai tuanga lute a neti se fesi ia le glory hallelujah ia le so ni la Io le anche Luciano le oparia le ha fatto il tuo ritino che visto ma io le ho venuto che visto ieri tu le ta tu che ieri che un morto con so Valentine allora mu Alor me mu se pole ka fale manava anga e fale ke tia mai fale ro fa ta oi se la e e pole ala mo se me ke fori mo reso ngi Valentine e ke fai me alo fai tina ale lava kupe e fa ko fora bas kauda fora rosa le fua rosa moi la le fua la mo ia ko le fa ta o que alo mo se me ko le fua rosa na mo fa lo sa o que mo fua rosa pa be ai fa ta le ia fua rosa le mo to fa lo ko countdown back and say na i fua la o mo ia ko le fa ta si era por aí isso também que uma peca como ela só lá é tudo então o ano então o filho isso não é que se ela falou mal essa não se faltou leo que foi ele fifia e aí a faina ko lo fina ngalo se tala no se fa tuanga lema ko lema que fa mo fa o pe a faio o ese ko o sasi yo le po le tau tamali i lo fina ngalo le fe o ko ai yo se fa tuanga mo ta ko ana yale ana onga tina ya she o to fine ho ya she ya a biele tu au ale mai ale plastic rose fa mol na kongo mai le cemetery na tonu mo mai tina le wingo la tala o que ro mai ya para un polie le fa tau pa lo saina ele o se la un o le a polie fake sta ye pequeno
kai pio sa wa China vai le lo China ke we la ku e pio o ku ma wa ke le la ku ma o i muse je le o China we la ku mar kama soli ya ma ku te le o i ku ka ai ma ke ya wa ma ai fa wa ale China dia matala ye ole faianga me matawale fa pena na ole tama fo le alo foi I siona to lua po sanga wo po se wo pele fo ai e alu fainga I tu ainga winga matanga fa pena ole alu mai o I tu mau me o lo ta o to ai tanga ta wa mani liu matanga ta wot amen it's a death flower yeah alu fa lo ale ka mo fi talo fatu fatu ya fulole faftanga futamai talo fatu Australia ele tua talo fatu ya John Lisa faftanga futamai ia pesele la watu portatu matunga ole alofwa mana omia ole request le ali la sunga apostolo ia ole request me lo uso ya J Brown tatu fa lo mole pese mo na ole uso ele tua talo fa Jordan alore se pumuia praise the Lord. Hallelujah. If I'm only Angamalu Elelo silosi Oh tanga tamata o leise Valentine ele mita malele alofa ele amio matanga oh yeah come on ole alofa ele fa fefeteina matalo fatu ya tupea matai mafuta mai ia ole Valentine love is so really to keep happiness in a family. God help us find a way. Alofa mana omie Totonu Fascino mai Lea tua Oh L'alofa lena O lea tua kalau bati ya fei besar sai kalau bati ya sarona wayanga tai uso mafutumai vai basta ole alofa le hallelujah ole alofa ele fa ita ngofi oka sema naia mala brigeyo professor if you female uma talitonu lelo famoni le now le tua for afayo tetabutala ingangana anelu matana Natale le ai se Valentine ia matalo matu Europa aqui que não vai na câmera Valentine era colega va pe talo fatu velia Britania hallelujah to keep happiness in a family. Ya si va la Valentine ya hemos copiado help us find a
tonu o a hinga Fansino mai leal Ole fa Amen. Amen. Hallelujah. Atala fatu terina e me te soi ai. Ia o anga lava oli. Ia nei fo yaso fatto mo la to fa na tuina la to Valentine. Awate ata ro fa no Valentine. Pai foi leso Valentine. Ia a Yesu. Ia te siva ia. Ata kai mele ko fa ia. Lera que se vai o ia mo fa que la Valentine. Ah, le mata. Aftai tu pea manuia galuega turn le fiafi. Pero que ya viene tu tu Fai wa sola la Valentine ia fusi ai o manua ma pese ia Yesu Hoje vale que eu vou ir ver o Williamu, oi, se tarofa la suma questene, tarofa to ya Willy. Ele tu tai ma futumai. Ele tu ne viapi. Valentine ya Yesu ele tinga ilo ulua. Isa Valentine's to everyone. Glory, hallelujah. Tatu ainga, Valentine ya to umalava. Yeah, Tai fo ile mafuta manefe. Awa twel wese malau. Yeah. Ko kalame ni vai ngale fiafi ia o manai o manava ngalwenga. Ya wa fo ile totally what you moto malawa. Ya masi fo ni so malo tatu watu. Ya le wa ngai tole fa ngalwenga. Ia fiafi, ai ani ke o ko sasi ani sasi o Valentine. O manga lua eva malo tu e fale. Be careful, be honest. Tai lawa. Ia le tua, matalama to le uso ya kose, tamaloa, tai makuta mai. Ia vi le tua. Ia, thank you Shirley, tai pastor Dave, tai lava. Ia le tua.
Amen. You're my one and only. Talofa, Victor, Lynn, Gloria, Fo, Taima, Lee, Taima Futamai. Awa kele anga fo tangata le ilo mo fia tangata ye lo fa mumi e na ke fai le kala ke oki e yo viva o ia ilo ele moli o lo fa maoni la Valentine Amen. e wele skoi o ia yo maka o e ke fu rea maka Ia le tua, patalofa atu fia pai Wilson. Aftai mafu tamai. Amen, amen. Fechou cala ilo Valentine. E lo e la Valentine. E que fa maomi o pula e kau Moni moni fechou cala ilo Valentine. Stop line, please. Fechou cala Maria e anu Mom, I love you. Don't call me. Forever and ever. Atalamatu fea ngai e tua tusa. Tai mafu tamai. Forever and ever and ever. Amen. Amen. In the name of Jesus. Amen. Iyo. Kai foi ele sau kuka nefia. Ia, fai sau whawhiawhianga I lau Valentine, Ia, foi lea. Fai sau pese whaalea tanga, au ke siwa se pese e le manuia ele loto a lau Valentine. Pese maa, ia, hulele ia, woto I le loto tina. Hulele whaalongo kutina, au mokua I o kia. Ia porto ina ho. Ia porto ina ho. Ai, ok, usual pese foi lele. I want to break free. Oh yeah, por pese wele no woman no cry. Yeah, no woman no cry. No woman no cry. Yeah, matala matu lau asu perti. Yeah, yeah, tu mai tato fatunga lea, ia tato anga ia tulole tato MANAI o ne fiafi. Ia nawa sisi mai tato tusi, ia o le Eperu fulu. Yeah, tu Ote sabali mo Yesu. God knows. Ote tamo no na file mu. You're a block. Ote pesema bibi ilona suafa. Ote alama ma letele biya ole tamo. Sa ilia uia o fano la tokeo o lava ele imea loloto e te tuui na ilato ile pelu e o tiai o tufa angaia a alopela to te ai a o te mita lava ya oilo Alalanga maya mapepe sele alfa atutua Yafa afo iya lefa amanu malefa afetai Kona lofa tuno uata manu malo ahi Ote sabali moye Batu fo mase, batu fo I ngale soa. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Sabali mo Yesu. Praise the Lord. Tamoi. Ia, na. Tamoi.
mai a tatou pese na o lea ia o nga mai o le tatou mana ia ne fiafi ia faitau i maonga i sunga i faitau ia dei ia tua o mea tuna pese ia o nga mai o tonu lea tatou mana i kai na leuni There is the time to give your heart. Come, just as you are to worship. Tua ni tula leso. Just as you are Se tono ia lewa tātou tūlata i ni tau whiawhi o nei aso. Ia o le nei aso, ia i tono nei e tunu o roto a whio e mo tātou au mau. Ia o leo whamanatu i ngai le aso lewa tā ua le aso Valentine. Ke o aso mo ngāli i mawhai wa o ia ma mea uma whapena lewa malamala mai fo ia. Ia pa io si o tātou tino malamala mai fo ia ke usiano ma leo whapena tino ke ia i tua inga aso whapena i ma te le whaiatu la a mea se pe leanga le aso nei lea te le i o lona tā ua. O le nei fo iaso. E ui lava fo lea o na pe o na mawhaiatu tae au. Ele o maua fo lea se upu Valentine ma se aso whapena i tono le fionga pa ia le. Alanga o le ia so whapena tā ua le tono i. E o le aso fo lea o le whai poiponga ma mea whapena. E o ina lea tangia mai i le aso lea na create po e pe invente e le kankale e o longa i ngoa Valentine te tongo o le ngoa leo tangata lea na ia fo lea na ia maua inga ia lea fo i skai o fai i le aso le mo fai ngoa i longa i ngoa te tongo o ia whapena ia ai o lona tāua a tatou tilo wa ai foi le fionga pa ia le tuona ke le ko le e tonu waso ia foi ia le ai fa matala tala me le fionga pa ia le tu i le mea na le o le ai na a mata le tua anga fofo anga me uma i le mea tau ol ai amen au ala ne i ngalu ia te o le taua o le mea tau o le ai le tama maletina o la ua ia na amata ia fofonga le tu na amata ia ai na amata ia le tama maletina e o tato a tamu ma e va ai la ia le ata na whapena pe o le ata le pe o na mawhai tu fo le te le mau tu me le whiopa ia le tua ia se upu pe o pule u whai mua i fo i le tangata na ia inventina le aso le o tatu whamana ia fo mai fo le koe refresh sai le aina le meo le aina to e whamanatu ai koe kilo ai le tamai tina po o mo i longa lofa tina whapenga wha tina koe kilo toe wawa ai le mafutanga po whapei po o lelei po o mautu po o maua le mafutanga marjama awa o le taua po iyo koe na aso whapei le wawa ai fo lele ia resi ungali i fo lele wai e iau ungali i lau a matao ua mangungu whawai ua malu lue ua koe o le collapse se i tulo nei whiawhi o le tahua le o le gifoi aso ka koe ma ka whawhau i tua langa le konga le whianga pa ia le tua plans a le tua a maka mai fufonga le tua mea ka o le ainga le ainga la lea i le vā o le tama male tina leanga o le tina nga ko aku i le tama whawhine a wana tō ina mai o ia nai le tana. Ka kikilo fo ila le kele ko inga le wa ingi kulong ngi fifi. Wa ye fo isi ko inga fo le o le kamaloa mar kamaloa o le whawhinge mar whawhinge. Nga ka penga ele tua ia inga whapenga mai le amaka o le tani ele ai. Ka koke le akensi la i mea nga. Ai e tātou te talo, inga ia malamalama mafofou o tangata.
e kasi ar ko inga a inga ka pena le tu ole a inga o chama maltina ai sia lenga a bel fa mu yang mu ale ko le fio pa ia le tu ia e fanga fangau ma ia e wo oi fai a kam fa moelo le tu a mai lo finge ko mai ko ia lensa le tu ole kama lo mare fa finge e ui mai ia na fa manu yang lo umanga ka pena ele me fai unha ui me se fa mangia i se inga foi lele kamalo fa fingi se tu lo le afi e misi a ko mal fa mangia mo le o le fanga ma ia u ele fa nau le to inga fa penga se ku lo sa mo ma le ki siano le pia pe a fai ngo ofor kamalo mar fingi ele ai ma se fa mangia e awala mai e ja that's a curse wa te e hatu i fuafonga le le ka uori nge fefipe cha uori za to mata na a maka e le tua ana fuafonga le mea cha ol ai e ka ko kala mere va tu lo le yo ko cha so le va i so ameni ole ta pena fo isisio o au na al globo ia e po kala mele o fa vai o ai ma ia ale tahua le fo nei aso to e fa manacho mai ne mea ka o le ai o le chama maletina ele o le chama maresika ma ele o le fa finge maresika finge ele ai ele o nga ia tato wo pele fio pa ia le tu ina ia fa mala maina ma fa o le tino ke wis nga kele ka fa penga wo vai tina fa penga sa ngo fo mo se ska ka tu lo ne fia o ke ala male chamalo ai emo ngo ko mo fo mo le ska fingi vai vai le mata uti ale wo ye la fa ngau pe ko lu tamit o ma ko ka mit ala ni mele o vai le malosio ia me ala le va tu o se fa tuanga mo tato le o fa tu le o ke siano le tino ke riso le au pele le fefini to va ai le ai ele ma te le fa tu le anga le so le te le foi se fe au o le au mai tu ia mo me nei au ai ia alofa chamatina onga ma ia le o na so e o fa fa ta longa vai foi le pinga o fa kingo a o mo ki ai le tina alu la ile si tama to la fa pinga ye lo so fu ma ia au le chau o le ia mongi lo fa tina fa pinga fa tina ia moni lo fa tina na ke vai ko usu fa mo le maru le kaya alu le ba veo ko fo i mai pe apo le chama fa pe ma fa ki e pe o sia u to e fa popo ko le pasta ka ke le o ka ia le tu le fia no fa tai ti no ke viso na fa tu ne fia no le ia ile request le sumo fa sia a mai a no tatu fa tu ma ia le tatu mai lo ngai lo pole li to fo lo fa ta lo fa tu ni se la to le fa to lo fa le mai ia tatu ainga pini auro ia ia ma lo fa tai ma futa mai ia le ta lo fa to ile fio mai fa tu ia esta John Robati ia ta lo fa to Australia Hello Peter Perez fa tai ia le uso ma futa mai haleluya vai to i fanga fa le polu musu ia fa manuia le tua ne ia spoi tama ine tu fia tai ma futa mai le tua ne samata for glory haleluya ia ayoso tu tama fa tai veni le tua ne fiafi talo fa tu ma fa fia ngainga ia tato kalesia ke wei ia kilani ia le tua ne fiafi pasta ia ile ne fiafi mal na tu na luenga le tua glory haleluya amile ia le la ma tu tato request ai tale request a shuma fa fia sa ori ia ia mai al tato fa tu ma
e ka kaulanga mako isa sa fa mai mai ia pe se le mo mana o mai ia a foi lane ia e ba se foi o ele te mai mala valentine po fea la vanga ke dua ta wona o fa si ba le nga ta so ba ko ina malena la mo fa si la si ba le sa no ya si ba ko ina si mo sa Poi le ole salte el golpo salte el golngiu ia salte el golngiu pa maku puri atalo vati asafo se botafa foi macro to go si vamos go yo tatu batunga lea mai sunga ile fa ya tabita yo tatu wa ilo tatu manai vi ia le toa glory hallelujah Yo. Dai mila le mo ya tu lo tua ia ai ngau ko lima mo fai no kuinga ia olaina ia kuinga toma yo ai se ai uli sumo ba ngai yo ungalua fafatisina ningaluenga Tongela ngatina lo wile tualima lingongo ole tuasibi uolele mawalunga ilunga bi ile tua fa asa olo totabua ungalua fafatisina Nengaluenga uamarea Uasetongela ngatila Fa apulo ile tualima Lengongo ole tuasibi Ualele mawalunga ilunga Bi ialea tua Fa asa oloto tabu Sofio esa uia la upele Siva fata upatile otele Soia osevi Allo Atamai Tua faiva venga No tautinga No ona ilenga nuenga La utautua Taita usifea gainga Alole ko alava fa mona alava toi pula la pepa le lua iso tai ma mai abalole tautua ya mai wa foi na rena sa te mai ni aso ei sara via le tu ni tu la aso se falute ua solo ya feno alo fina Lo utofi o esa
Wow. Praise the Lord. Be here to Well. Glory. Amen. Hallelujah. Ia, leo wa. Be here to Tali lava na o sunga fai au e ta atu lan pese Ia. na o. Ia. Ia, tali tonu Lea le sa ai yuli fatua. Iyo. Au sa le au na le tua a. Foi lá, lea. Oi, nei lo atu po lai. E si siva i ma fa nau. Le MANAI ole. Foi leo le sa le falitua. Ia, ma se foi ta hata o le tua. E ta ua tele le aso nei. Ma tele fai atu fa pe a mele ka ua. O ma ko i ke leo le ka ua. Foi le e toi fa ma natu mai e a tato. Le ta ua le mea ta ua le ainga. I fuanga ma plan ale atua. O le MANAI o se ainga. O lae mausa lifa pea. Le mea kau o le alofa. I le vao le tama maletina. Mau ko ai huk le lifa pea le upu le tau o le alofa. Le anga o le upu le nga o le message nga Yesu Keriso. O le alofa. Amen. Mai o le atoanga foi le nga o le upu lea foi le tau o le tula fono. O te manatu o le linki e le whamanosi le whiawhini. O le tula fono o le ata lea o mea atali. O le kula fongo foi e ngaka I mele ka o le alofa. E le alwaku o le tula fono overtake le alofa o le atua. Lea saia Yesu Keriso le alo le atua. Amen. Laku kula fongo sum. Hallelujah. Tu o ina, a fai tau le Roma e fitu vai bisulua. Fa mea le kula fongo e pa ia le lei koe maka ngofie. E pa ia le lei ma mata ngofie. Ai le mawhai e le tula fono. Ona ia overtakinga Yesu. Ai sea, leanga o le tama le safolofola mai kua. O le kula fongo ia, ngā ka inga mai e le muu. Fai mai o le tula fono, o le tai tama. Se ia whangau mai lera kama lea folofola mai kua. Ngā mua promise le kua inga ua ngā sala le ulua I tangata. Ona sau ai lea whapenga o le promise lea. Lea whato atau nui a Yesu. Ai o me le taimi o Mose. O wawa ese mai le tua. Ia le nuu mai ai kupito sa nofo polonga I le fase lau tau sang. Whakoa a mai le kula fongo I kong. Na ua ma vai tau sanga e fase lau le sa nofo sala I ma polonga ai kupito. O mai leo le malanga. O I le whakoa a mai le tua le tula fono ia Mose. Le taita ina ai le nuu. Whai mai o le tula fono le taita tama. Se ia o I ake riso Yesu. O aku ala o ri I mari kura fongo. O whangau mai lo Yesu la kura fongo kui. Amen. O le ale upo e kasi ale nga soma Yesu langa mesi. O le alofa. O le alofa e ufi ai mea uma. Ko vai le mana. Promise kula fongo le sai kongu I le sai fa fita uli. Le me mu o provision. Promise problem provision. Le ala la tatu wo e le fefini. Pila e linki e le asole. Male mata mo fi o e pese. Ia ila fa fonga ke siano e fefini. Mo ka ko uma. Mo tatu uma.
ele fa penga sunga le fa fenga inga lenga moli mana o mai le pese le pese mo ka ko o fa pe I mai lo alofa I lawa o fa pe I mai lo alofa I lautanga o lua huku le upu le ka o le alofa o matua I fa mausa li le lua ainga ma le lunga le upu le ta o le alofa ia tali o tali ofisili le tali e pasta ke le lopo le lauka e ke le lofo po le lauka pato o ke fia kalia le melia le upu le ta o le alofa ia ma le nga fa lo pasta po le aso to e so ni pese le ia le ta o lo le tatus ia ono le manunga tato taimi ia ta pena me foi le wauna le tu mo tato langa fiafi ia le tu o le tato o tato tusi o le a mau le tato fa malosi I le tusi le o le Eperu se fulu foi upu moa se fa ngata mai le foi upu e fitu o le a ma faita ua atu foi upu ia ona ma tartana no atu ai le foi le foi upu e fitu po le a tonu wale me le tau tala le foi upu e fitu pe ona o fai atu e pe e tau link mai le pese le ma le tato por kalame le le se mena ma fa wina jis ai o avele pese ma pe wa au mai foi le musu mai le ngango le tu ile kusi le maka o le faita to por kalame ai va tu sole le ai fe so ta ile lei ale pese dia ma le aso ngi ia ma le mena le atupu le opula le ta o le tu la fon ia la ma faita wa tu ia foi pu ia le tu la fifi ia wala fa fo sambo ia past amen awa o le tu la fono o ia le ato mea le lei atali ai le o le matua tusa o ia mea e le mawhaia lava I ia tau langa o loo avatua so lava I lea tau sanga ma lea tau sanga o na wha atoa ina o e wha lata iai ngana mawhaia po ua tu ua ia tau langa awa uma o na wha maina o e na auina mai po ua le toi loa ngasala I le loto fuatia ifo o ia tau langa na wha manatu ai ngasala I lea tau sanga ma lea tau sanga a wai le mawhai ona ave se ina o ngasala I le toto povi poa maoti o le mele o whetalai mai ai o ia ilona maliu mai le lalurangi o manu fasia a toa matau langa ua e le fina ngalo iai a ua saunia o ele tino mo au o taulanga mu mataulanga mo ngasala ua e le fia iai ona o fai ane le tu ai sila mai ia o te alu atu e fai a lo fina ngalo ua tu sia au ile tusi ta ai wow o le ale me le tautala e tu singa ia ma ngai ai o fai upu muli a kilo I lunga le amatanga mai o le tautala I le tula fono o le fai unga o le fai upu e fitu a ka kilo o le whanau mai su ma le sawa I su li tino ni nga saula inga ia awangi ko oki se si kula fongo lua vava ai ia le fama le tusu singa I taulanga ma mea sa fai tua le taimi o le tula fongo le fifia I le tua e makua I le kalia le tua ni koko ngi povi poa mangi oki mangi mamoe o whatever so sko ainga mangu le kalia le tua so se kaulanga sa fai kua le whenga tuai I le taimi o le tula fono ale mangingo le lei whamaia sa e kere kalia e tele manga o ai le toto povi poa ma oki ma mangu sa osi e whenga I taulanga I tua o le whenga tuai e vai le fai unga o le kusi oka se mangi a le fai mai amatanga o le foi pumo o le tula fono o lo iai
le ata. Amen. O ko kongu o le kula fongo. O leanga au mai a mose ma le nguu. Ai lunga le maunga sinai. E ka inga ile nuu e o le nguu folfola inga. Amen. O le kula fongo nga. Le fai mai i. O le tula fono. O lo iei le ata. Amen. O laiko kongu o le kula fongo le ata. Hallelujah. O le ale aka lea. Ale aka lea le reveal mai i fo ipo e fitu. Le wo reveal mai i le ata lea. Fa fengo ka koilo. Le wo. O ini ka kaka le wo mali e sau. Le wo fai mai. Le tu wai fa fetai. Ua e fai ale kingo mo au. O la ualu. Le mea lea lea ka o fianga inga fo. Amen. O le koko ai lea le amasa i. O le toto ai. Tu lousa mo malau fa fonga le fiefini. O se koko se mau. O se koko se povi po apo se a. O le toto le alo pele to tasi o le tua. Hallelujah. Ai se ale meua. Se vai e. Malia i su e sau. Malia i su e sau e fai tau langa le. O fea sai e Yesu. Le sa fifi mai lumar kula fo. Fa mai o le tula fono o le ata o mea le lei atali. Amen. The law is the shadow of all things to come. Amen. O le ata o mea le lei uma lai sau. Lai a ngai mai. Amen. I le taimi o le tula fono. O lai a ngai mai. Lai a ngai mai fuafuanga le tua. Inga ia fa ngau la le kama lea le nga folfola i ku le kene se tolu foi pe sulima e fa ngau mai le tama ele fa fingi lea nga ke ku i momo lo u oe nga ke ku i momo ia longa muri vai Amen. mua le promise sau i le o va le promise ma le provision le ala i problem si i kongu i Amen. me ala le vale le nga mai lo kula fongo ya mose inga o release mai le tua le nu mai o e kupito o feme o ye o lai o me ka o nu for la inga. Amen. Lewa wa o mai lo la ma le kula fongo i o le kula fongo le nga fa pipi i mai i le a ile me ka o le me na fola ina o le kula fongo nga mai ya e o ile mu e train ile mu inga ia pa ia o le mu le o le mu for inga ile se mu le lei Amen. o le mu o la fai ile nga sala ale fa mai o mai le kula fo ia pa ia o to o yo pa lo to e pa ia e manga fina ngalo le tua ia ka mu le mu for inga e pa ia. Hallelujah. Awangi ka mu o le mu folfola inga ele pa ia. Le ala o mai tula fono. Vai le kula fono. O le kaimi e ke sori e kula fono ka wai o ma e o. Ele ula se si tula fono. Ale fai meli foi mo o le tula fono. O lo ye le ata o mea le lei atali. Amen. O le ko kongo kula fono o le aka o mea le lei. O ame le lei tonu i. O lei tonu i e su ma le tala le lei. O le ala nga message. O le alofa i le atua malo loko a koa, malo mangaku a koa, malo malosi a toa. Ia e alofa i lo kua oi. E pei lava o oe, ia ke oe. Kula fongo ngai lua mapolo inga ngai lua. E au tu i ele mea kau kula fongo le kau kala i. Amen. O me le leila ia le afifi me le tula fono. Leo e fa longo e le fifingi le ngama fa so a kua. O le si me le nga kupu i me ia. Ele i mama ai ka ngaka la ko faia. Fai taulanga mai la ko nga o sia kaulanga ele i mama ai. Ele i mama ai fai taulanga. Ai sea langa la ki soli le soli fai. Wanga fi ngau fo na matangata ile mele ka o le sapaki. Ke leo mau mea wa kasi nga kula fongo le nga mai o le sapaki na o ele tau unga le sapaki ke mingi o kako e pe akako ese ha o ese ha o nga ese tau tonu le mele ka o le sapaki
Kako sa paki o Yesu Kristo. Hallelujah. Ko mai Yesu la nga lu ngi la valu ka mai le mo le malolo ko mai nga lu ngi ya. O kako sa paki o Yesu Kristo. A fai fo e mai mo me le fingi ke le fia. Ya, la soi fu le tua. Ma ke le famasingo e la o fo e o. Ma te tali tonu o ma stiki le mea le o mai no. Ma o ina i foi ma o e. O le kako sapa ki o Yesu Kristo. Amen. Na mea Yesu nga fai. Leo mai fa mai o e somi sapa ki. Le soli e Yesu sapa ki. Praise the Lord. Le anga o ia o le ali o le sapa ki. Amen. O Yesu o le ali o le sapa ki. Le solia la e Yesu se sapaki. Le anga o ia o le ali o le sapaki. Ia le tua nei fiafi. Leo e whaalongo i le makango fie o le malosi ma le tala leo mo moli mai le fiafingi. Ke leo mau mei, i leo mau mawha makala kua mei i tonu i veste se ia fitu. E pei ona whamalosi foi ma watu se whamalosi ia te oe ke usiano e le afiafini. A whai o e whalongolongo mai moa mai nei e fiafi. Le amata mai le tū la fono. Ai whai o e fo ipo e fitu leo whamai e so. Le atu ai whawhe kai le kingo o e whai a moa. O le aha o walu e whai le mea nai te mana o ai. O au ua umaunga ku sia au le kusika ai. Pai e le loa e isara e lu lai kongo le kusika ai. Ile a, il whenga inga tu ai. Le tūla fono lai ko kongo. Le ua reveal mai i. I le whenga inga fo. Katu se lo tusina. Le ua whai le tino. O Yesu. Le ua sau le tino. Whamea upo i oane. Whauta te mai ma moea le tua, le na te ave ese anga sala le rarangi. Sa moa mele au keu sianu, leo e malamalama, leo a tatou i loa. Nga o le toto ke riso Yesu, wa ave ese ai ma faa ma mai na ia tatou anga sala. A o koko povi poa ma oki ma ma moe. E le ai ma se anga sala nga ave ese ai. Na ona ufi ai. Anga sala i toto man. O lea fato lefa mai Yesu. Malia Yesu e sau. Malia Yesu e sau. Aia se according to his father's word. Father's promise. I tua le kenese. Lea lau ka ngui, leo sau. O malia e sau e oki. O malia e sau e tu ina atu whamai tu se yonu. Wa ia sa hatu lona ola ina ia oti. Wa malingi lona totopa ina ia whaamama ina i a tato wanga sau. Ia pasta, si au lea watu leo sunga. O lea e lapa taimi. Ia pēa toi fia whapopo i tamata upu nei. Fia fi malea ngā whaalolo. Praise the Lord. Ia le li. Mālo foi le whaasua leo sunga. Tuina. Whamalo foi tato a inga lia fia. Glory, hallelujah. Tato manai o manava o ngaluenga. Ia peon tato i eile Eperu nas fulu matamo file upo le atua mo tato. O Yesu ke riso lava le lau o lunga o mea uma. O whaaso to ina ia le atino. Wawa ai atu ni kolose lua lon fai pos fulu male fitu. Fai mai o ata lava ia o mea atali a o le tino e a ke riso lava lea. Glory, hallelujah, viele to. Mai lai ale Eperu e valu alon fai upo e lima. E sa fai tau. Nei. Viele to. Mai o e o auna i le mea faa o ao. Ma le ata o mea faa le langi. Pei o na o ina o mose le atua. Ina a fai le fale fita fai. A wā na feta lai mai o ia. Ia oe ne i le faia mea umalava e pei o le faa tusa. Sa faali atu ia te oe i le maunga. Viele tu. A whenei tatou tusi whau mua lea na mata i le whaasol toina. A wā o le tūla fono, ua iai le ata o mea le lei atali. Praise the Lord.
Ni fa pela u fa le mai na ta tu la fo. Ia, ele tua. Ai ma Saulo Yesu. Saulo Yesu o po fa pe kula. O le fusi. Saulo Yesu i lang fe au le. Ia, ele tua. Saulo le lu fa ma o po fa pe kula fo. Ia. Wow. E fa kasi la mbianga e lua. Amen. Le fa pela avea le sa tonga ma mea. Tato te soli ko tu la fono. Ia le li fa bela ia. Ai le o le matua tu so ia mea. Ele ma fa ia lava ia tau langa o lo tu so lava i le tau sanga ma le tau sanga. Wow. Ona fa ato to ina o e fa lata iai. Amen. O ka. Mele fai pai, ana mawhaia po ua tu ua ia tauranga, a wā ana uma o na wha maina o e na au nai, po ua le to i loa ngā sala. Amen. I le loto fo te ifu. Ia le tu whai ele wali. O kausanga, whai kaurang, kausanga, whai kaurang, kausanga, whai kaurang. Ai umanga, i le mamaya masisi ala wali. Praise the Lord. Ia le tu. Manino o le upo le tua apas. Manino mai fai ueto, ioi. A o ia taulanga na wha manatu ai anga sala i lea tausanga ma lea tausanga. A wai le mawhai o na aveseina o anga sala i le toto o povi poa. Ma oti. Glory, hallelujah. Praise your holy name. Mai lo lai fai pui lima. O le mea lea o whetalai mai ai o ia i lona maliu mai le laulangi. O manu fasia a toa mataulanga ua e le fina ngalo i ai. A ua saunia e oe le tino mo au. O taulanga mu mataulanga mo anga sala ua e le fia i ai. Mai lo lai ia fai pui fitu le sai wha mawhaina. Ona o whaiane lea tu ai. Sila mai ia, o te alu atu e whai alo fina ngalo, ua tu si au i le tusi tā ai. He agreed to come and sacrifice himself on the cross. Amen. For our sins. Hallelujah. Ai sea, leanga lewa sila fia le leia e le atari, e le fia le tama, i koko, mangu, ma oki, ma povi, ma ngia, sorry. Yeah, Pastor. He agrees to come and sacrifice himself for our sins. O ai lai tātou tu ua e le atali i lona mamaru i le langi. Amen. Tu ua i lona i tua i le langi. Ai a fio mai le lalolangi. E sau e osi le taulanga. Amen. O le fesili la mo tātou ni afiafi. O le ase tā mea e ofo atu moi. Tali atu. O le asa u tali atu i le atua i lona anga le lei mai. I lona whaalo mai. Ia le tua pas. Ia le li. Praise the Lord. Ia le tua. Ia, sa mole o e fonfonga le fefini. I le tā ua te le. Fo i leo le taulanga lea na malia i su e sau euti. Na sau e koe restore ka kou i vea. To e restore mai le malo wha le anganga o le tue tutono o e maa umatato. Le malo le sai kokongo a kamu ma eva. Le malo wha le anganga. Whai mai nisi tangata whao e sa kangi ia le malo ngā le. Ia la whawhua sa kangi i anga mea. Ia i mase mea ngā alu masa kangi o ngā mea. Ai vava ai e le mea leana mana tua. Ina ua ngā sala a kama eva. Wha mele tala e tuspa ia o nā fio ese lea o lea kua. O le taimi ana fio ese ai lea tua pa ia. O le taimi foi na fio ese ai e suma mea ia. Amen. O le mamalu, o le paia, o le pule, including the atmosphere. O mea ia ngā fio ese ma le tua, paia, aisea, le anga o mea le tua. E le ngi mea sa kangi.
Ele mafainga fao e sakangi mea le tua. Mea ia na fio se loa ia le tua pa ia. Anu loma ave me. O le authority. Ma mea umanga pe o ngau whalau lau atu le whewhine. Le ai ma se mea nga koe kuu ia. Nga koe nga strip uma e le tua. Le pa ia, le mamalu, le pule, ma le environment. Sisio manga nenga sisio mia. A tamu mai. Ai jump in mai loa masakangi. I ko kongo le mafau fau o le tangata. Le ala sau control senses e ie le ulu le tangata. O le kalinga, o le vaai, o le songi, o le kaukala ma le mafau fau. E o le mafau fau. Ale famele fionga pa ia le to repent and change your mind. Aisia, langa lawi kong saka. Lawa control e sa kangi senses ia le lua o le tempo o tangata. O le ulu o tangata o le tempo nga o le manu ya. O tatou tino o le manu o le tua le fa mai e mo konitio mta ko tonu mal konitio mta ko ono. Na fa mai tau tele ino e o tau tino o le malu o le ngang pa ia. Hallelujah. Le auto e fa manatu mai foi le fifini pe ona ma fa so atu le media. Ko vai la ie le makau kia. O le temi na toi au mai e mea ia. O le temi na toi au mai e le tua mea ia. O le temi na fa nau mai e lo na pele to atasi o ye suke riso le vala ia e isaia. Famaya e fa nau mai le atali e fo ina mai le tama e lo na ua le malo o le ali o le file mu me umai amen me umai na to sau ma le alo le tua e to restore mai a oi ma le pule ma le mana le mo me nga vai se umai le tua fa fenga e loa fa fenga e loe. Sau ma Yesu. Sau ma Yesu. That's a full package. Like fa me Yesu o te vatu ya te o tou lea, le pule. Lan me foi le pule. E soli e ngata ma akarapa. Ai whakali. Awa ko ke kua i Jerusalema se ia fia ifo lea. Le mea nga fola inga. O lea nganga pa ia lana. E leo se pule soli tangata. E leo se pule soli ainga. Soli ainga mai fau uma fangua o ko ainga. Ma e fia foi lele mai kango e ke pule ai lo uso. A miso lo uso nai matua. Ngai ngofo le ainga. A le we sa ngi we maua mea. We laku fi manga o ke pule lo uso. Uso. Humble yourself, please. Le we fa longo le upo le tua. Ne wa fio mai Yesu. Le alo o le tua ko sa uma me va ia ngale le o le tua pa ia. Le wa sau le wa fa ngau mai no alo sau uma me ia. Le nga fio e se Yesu ma ve se mo nga sala le o tangata. Le fa pe o me le tua e fio e se le tua e ko ia me le. Anga ko I mango ke mo pa ia msakangi. Praise the Lord. Toi mantua le tule au fai wi ufu tato pokala. Yeah, vi ele tua nei fiafi. Glory le si le va engol mission al tato tala inga. Yeah, vi ele. Ola o nanga Global Kingdom TV. Pu le alo si manga. Amen. Le wa ia te oile mana ma le pule. E te pu le ai oile wa si manga. Hallelujah. E le se me la sa o fu sa kangi ka fili sa ngoi. Lo ainga. Yeah. Fa tai inga. We are the sons and daughters of God. Govern your society, your environment, your family, your children with the power of the Holy Spirit. Amen. Pule foi la le wa mai te oia e fola hai tala le. Amen. Tato te longo ile tala le. Ia, o tato fa so, o tato manai na manava maluenga. Ia tau lunga toile pol kalame ia mala unanga manai o manava ngalwenga ia ma se fo i o le fa na tuina le yaso ia ila to umala wa safe mai ngalwenga ia ma se fo ila to sa ngafa man fa to ai na taus ia le tua
tau le tulai ono ia le anga i mel tatou taulanga fiafi ia o lo tapenaina le au na le tua sunga whawhengainga ia fiu ia me se fo'i o tatou toi pokalame le fiafi ia o le lau ai tupu ia o lo tapena mai ai au na le tua salo po le fitu anga i la fol fitu ia e anga i tua le tatou lau ai ia au tatou whaasoa na le nei ia fiafi o Yesu Keriso o ia o le taulanga sili sili. Amen. O ia na whaamamaina o tatou tangata. Ia leo o tatou mau i lewa no e au ngai mo ia. Ia le tua ni. Ia le fiafi manu ia tele sa mo le tunu pele tatou tue whila i la soa tae au. Ia i le tau le tulai wha i te masani e peo na whaatulanga ina mo le tatou manai o le manava o ngā luenga. Whamanuia le tui ate o tau o malawa, ia o lo whea ngai whai ngā luenga ni vaenga o le fiafi, whai whai lewa e a ngai atu lo ainga, ia, manuia le a ngai atu lungo ala, ono Yesu. Amene, amene. Praise the Lord, Lord,